Umongameli Cyril Ramaphosa uhlabe ikhwelo kwiinkokheli zamazwe ehlabathi ekubeni ziqinise ukuzinikela kwazo kumba wokuqubisana noguquko lwemozulu. UMzantsi Afrika nguwo obambe isikhundla sokukhokela imanyano yamazwe aseAfrika iAU kuquka nekomiti ejongene nokuguquka kwemozulu. Umongameli kwabhengeze ukuba iAU iza kubamba inkomfa yokuphuculwa nokwakhiwa kweziseko neza kushuxa umba ukufumana inkxaso-mali. Umongameli Ramaphosa nozakuthathisa njengosihlalo wemanyano yamazwe aseAfrika iAU ubambe intlanganiso ezahlukeneyo. Intlanganiso yakhe yokuqala bekhokela ikomiti ejongene nokuguquka kwemozulu. We register concern at the nature of and restrictions associated with the support that is available. We are finding it increasingly difficult to access support for large-scale transformative climate efforts because most of the support is no longer in the form of grants, but rather comes in the form of loans, also in the form of guarantees or blended financing arrangements with ever higher co-financing thresholds and conditionalities. Akuphelelanga apho uMzantsi Afrika ujonge ukuphucula nokwakha iziseko kwilizwekazi Afrika. Including ministerial organs down to African group negotiations. We are highly indebted as a continent to your work on climate change. Ramaphosa uza kuqala ukungena esikhundleni sakhe ngomso njengosihlalo weAU.